Evet Emre Bey, katılıyor musun bana? Ben sana dedim çıkmaz diye. Yavaş yavaş. Bu da çıkamayacak. Hop. Çıkmaz, çıkmaz. Abi şoförden kaynaklanıyor, şoförden. Şoförden kaynaklanıyor, çıkmaz abi bu. Sen çıkamazsın burayı. Aşağı in Cihan. Az bu taraflı gel, bu taraflı. Çıkmaz. Abi zorlama abi. Ben çıkayım mı? Ben çıkayım mı? He? Yolu bozdu da nasıl çıkar? Tabii tabii.